Hola chicos. Hola chicos, hola Pitín. Hola Pitina. ¿Qué tal estás? Pues muy bien, me han traído mis papás en el coche. ¿Has venido en coche? Sí, he venido en coche, me han traído en coche. Yo he venido en la ruta del autobús del cole. Acabo de llegar ahora. Ah, muy bien. Qué bien, y viene mucha gente en el autobús. Sí, hay muchos niños conmigo en el autobús. Qué divertido. ¿Sabes qué se me está ocurriendo? Un juego. Ah, qué bien, pues vamos a jugar. Mira, si quieres tú puedes averiguar los sonidos de los transportes. Ah, qué bien. Ay, qué bien. Vamos a adivinar los sonidos de los transportes. Unas adivinanzas, qué divertido. Vale, escucha con las orejas bien, Pitín? Vale, a ver. A ver, este sonido, ¿a qué corresponde? Yo creo que es un tren. ¡Muy bien! ¡Lo has averiguado! ¡Es un tren! Qué bien. Ahora me toca a mí. Te toca. Pues a ver si sabes a qué corresponde este sonido. ¿Ya lo sabes? Estoy pensando. ¿Puede ser un barco? Sí, es un barco. ¡Qué bien! ¡Qué bien! Has acertado. Sí, ha acertado. Me toca a mí, ¿eh? Vale, a ver. Abre bien las orejotas. Pues a lo mejor es una bicicleta. ¡Sí! ¡Es una bici! ¡Lo has averiguado! No, igual, estamos acertando todo. Qué listos somos. Sí, te toca. Me toca a mí. A ver si sabes a qué corresponde este sonido. ¿Puede ser un autobús que he venido en el yo? Sí, claro, por eso lo sabes. Claro. Me lo has puesto muy fácil. Ha sido fácil. Me toca. ¿A qué corresponde este sonido? Es un poco más difícil. Escucha bien. Pues a lo mejor es un avión. ¡Sí! ¡Es un avión, Pitín! ¡Lo has averiguado! Un avión, qué bien. Sí. Te toca a ti, ¿eh? Me toca a mí. Pues a ver. No lo pongas difícil, ¿eh? No, este es muy fácil Vale. porque suena mucho. A ver, te lo pongo. Vale. Puede ser... ¿Puede ser un coche? Un coche, sí, es un coche. Como he venido yo en coche. ¡Claro, lo he averiguado! ¡Qué bien! Bueno, aquí está ya. Es el último. Vale, el último, a ver. Es un poco complicado. Pero... No me lo pongas difícil. No es muy difícil. Pero escucha bien porque tiene un sonido muy escandaloso, ¿eh? Es muy escandaloso. Sí. A ver, Escucha. voy a escuchar bien. Pues es una ambulancia. ¡Sí, Pitín! ¡Has averiguado! Hemos acertado ¡Qué todos. listo! Sí, hemos acertado todos. Pues entonces ahora podemos repasar todos los transportes. Y Sí. los vemos en diapositivas todos, uno detrás de otro. Y así vemos todos los transportes y los vamos diciendo, ¿vale? Vale. Bueno, chicos, espero que os gusten. Ya veréis cómo os van a encantar. Y los sonidos, abrir bien las orejas, ¿eh? Sí, hay que estar muy atento para saber qué sonido Estás corresponde. muy atento, ¿eh? Nosotros vamos a seguir escuchándolos, ¿vale? Vale, hasta luego, chicos. Adiós, Piti. Adiós, Pitina.